Inqaku elitshotshwa phambili namhlanje abahlali baseRathabama kwiphondo laseMntla Ntshona bayakhalaza malunga neenkonzo ezisiseko ezingundoqo kubo. Ndikubulise mbukeli apha ku-SABC1, igama lam ndinguRonaldo Nombakuse. Inqaku elitshotshe entle namhlanje abahlali bephondo laseMntla Ntshona eRathabama bayakhalaza malunga neenkonzo ezisiseko ezingundoqo kubo. Oku kuza emva kokuba kukho umntwana oyintombazana othe watshona emngxunyeni wendlu yangasese. Esi siganeko sibangele ukuba kuvuke umnyele kubazali kula mandla, nto leyo yenze ukuba abazali kunye ne-SGB basebenzisane ngqo nenqununu yesi sikolo. Kungoku nje lo mntwana ufumana intuthuzelo yomphefumlo. Apha kuseRathabama kwiphondo laseMntla Ntshona, le ntwazana uyibona apha ineminyaka 12 ubudala, yatshona kumngxunya wangasese ineminyaka 7. Kungoku nje le ntombazana kuthiwa iyohluleka okanye itsala nzima malunga nesiganeko esathi sayehlela ngethuba iselula. Utata wale ntwazana, umnumzana uSilo Morey wephondo laseMntla Ntshona, uthi wawubona umngxunya apho khona kwatshona intombazana yakhe, nto leyo yavusa umnyele kuye. Wadandatheka, kwanyanzeleka ukuba ifakane imilomo ne-SGBs kwakunye nenqununu yesi sikolo. Iphondo laseMntla Ntshona lelinye lamaphondo kweli lizwe loMzantsi Afrika elitsala nzima kwimiba yokubekeza kweenkonzo ezingundoqo nezisiseko kuluntu, ingakumbi umcimbi wogutyulo-lindle kwakunye namanzi. Kungoku nje kunyanzeleka uba iSANCO ithabathe indawo izokufakana imilomo nabachaphazelekayo, iinqununu, ii-SGBs kwakunye nabantu ekuhlaleni. Kwindaba ku-SABC apha kuChannel 191, elami igama ndinguRichard Nombakuse, ndikwiphondo laseMntla Ntshona. Replace pit latrine, and I know the department is busy with that. Ungquzule ololiwe kwiMpumalanga kwiphondo laseRhawutini, abaphandi bathi bafuna ukuva kubantu abathe bazibonela esi siganeko. Esi siganeko akho mntu uthe wafumana umonzakalo, abencedo olungxamisekileyo bathi xa befika kwindawo yexhwayela bafika abaloliwe sele bengquzulene. Kungoku nje kunyanzeleka ukuba abakwaPrasa benze uphando nzulu malunga nesi siganeko eso sothi sisiwe kumphathiswa wesebe lezothutho kunye nezendlela kuzwelonke, umnumzana uFikile Mbalula. Beka elinye ichaphaza elibi kwiinkonzo zoololiwe. Abaphandi bachithe iiyure bezama ukufumanisa unobangela wale ngozi. Omnye uloliwe buthwele abasebenzi abali-14 kunye nabakhweli ababalelwa kuma-31. Asikazazi ke inkcukacha kodwa kwelethu icala bekunabantu abayi-31 that were on board. Unfortunately kwabantu bayi-31 abahlanu baye bonzakala, omnye wa-airliftwa to Emil Park, and unfortunately omnye wade waphulukana nobomi bakhe. I-arhente ejongene neenkonzo zoololiwe iPrasa ithi isaphanda umonakalo wale ngozi. Kufuneka kube ne-investigation eyenziwayo on the scene. I-investigation yethu idibana namapolisa kwanye ne-rail safety regulator. Basanqunyanyisiwe oololiwe kumzila ophakathi kweRandfontein nombindi idolophu waseRhawutini. Abakhweli ke bashiyeke bembanguza. I was going to Krugersdorp to attend my classes today, and I'm very much disappointed because the trains were not moving in the morning. I bought the train ticket for the whole month, but now I don't know what to do because I'm no longer going to school because of the transport. Akukaziwa ke ukuba ezi zikhululo zisakuvulwa nini. Abakhweli babongozwa ukuba basebenzise ezinye iinkonzo zothutho. Emva kwembalela ethwaxa ummandla waseGcuwa kwiphondo leMpuma Koloni, nangona kunjalo zininzi iziganeko ezintle esinokuthi sizijonge ngayo kwindawo yaseGcuwa. Sikhe sacela utyele Vaskomini basichazele ngendawo yaseGcuwa kubusazi nam. Ndingolapha eGcuwa kwiphondo leMpuma Koloni. eGcuwa msasazi ndinoxela yona sithwaxwa yimbalela, but ke ngaphandle kwaloo nto indawo yaseGcuwa siyayazi uba yindawo kakhulu etyebileyo nembali etyebileyo kwelizwe loMzantsi Afrika. But ndinokuxela yona msasazi kofuneka ulumke kuthi bantu baseGcuwa. Yeyi, likhona ivunjana msasazi elimalithi khaphu xa ugqitha kuthi ngoba kaloku akho manzi, so sihlamba ngomabona ndenzile. So yiloo nto ke msasazi, but into enethele eGcuwa sinayo imall yethu, iFigoland Mall, which is one of the biggest malls apha eGcuwa. We've got Blue Sky, we've got Msobomvu Police Station, we've got Butterworth High School, we've got Ibika, which is the EWSU, also known as the Wusu Walter Sisulu University.
So we've got a lot of things apha eGcuwa ezenzekayo. Sinayo negaraji abaseSol, indlela zethu eGcuwa zikumgangatho ophezulu, and there's just so much development besides amanzi ke langekho eGcuwa. And enye into endifuna uxelela umsasazi apha eGcuwa sityebile, sinayo imali thina apha eGcuwa. Ubude wona umntu waseGcuwa yazi uba lo mntu unemali lo. Igama lam Mandimtyele Vaskomini, enkosi msasazi. Ukanti ngoku saya kwimo yethu yezulu yabahambi, sifuna ukuva phaa kusisi Phaphama Tshangane wakwaDube. Sifuna ukuva ngaye ukuba amaqondo obushushu kumaphondo olithoba kwelizwe loMzantsi Afrika anjani. Ukanti kuthunyelwe isilumkiso kubantu baseKapa ukuba bahlale ezindlini njengoko kukho ingqatsini yelanga. Isiganeko esithe sehla kudizwa ukuba kukho inkwenkwana ethe yafumana isifo sokuwa ngethuba lihamba endleleni emva kwengqatsini yelanga ebiseKapa. Make sive kuPhaphama Tshangane Dube malunga nemo yezulu yabahambi. Makoloni andibulise mbukeli ngicela sikhangazeleke nalo uqikelelo lwangokuhlanje ngokunjalo nangomso simlindeleke u30% wamathuba ethu okutshisa into yoba wona sibekaphi nasabonto abanoko kufudumela ubukhulu becala kwemimandla esentshona. Amaqondo ke ade abetha phaya ko-23 degrees Celsius phaya eUppington enzini ngo-38, phaya eUppington ngo-33, eSpringbok kodwa ke liphole kakuhle ngo-24 phaya eAlexander Bay. Kamnandi mawethu. Owethu masixhange lo nqaku xa ufuna ezinye indaba ezeyure ezigqithileyo ungasintoni lapha kukhasi lethu ku-YouTube ku-SABC Indaba, kuFacebook singu-SABC Indaba, kuTwitter singu@SABC Indaba. Inqaku elitshotshentsha namhlanje sithe abahlali baseRathabama kwiphondo laseMntla-Ntshona bayakhalaza malunga neenkonzo ezisiseko ezingundoqo kubo. Oku kuza emva kokuba kukho intwazana ethe yatshona emngxunyeni wendlu yangasese. Kwindaba ku-SABC 1 ndinguRonaldo Nombakuse. Kamnandi.